On this 00 hours, na everybody dey sleep. For men wey be men, dey work. For Bible, dey talk am say some people come to steal and destroy, but we, we come to take over. Are you ready? Baba, I dey game. Are you ready? I dey game full time. Yes. From today, your name na Snake. Wetin I talk? Snake. Wetin I talk? Snake. Wetin you see, take am like that. No going back. Dey the game. No going back. Me, I don already make up my mind before I come. You check time I take fall out. I no wan miss this opportunity. Na make me fall out by this time. I wan make you recruit me, ma be your boy. I wan dey like you. See wetin I achieve na, see your gold. See how you be. See wetin only you dey manage. I say I wan be your boy. I wan dey like you, Baba. Na me be slim fit wey body dey draw like okra. If you hold my hand, I go slip off like ogbono. Any cloth wey I wear go dey size anybody, and if e size you, e go suck you. Sharp. Shey you remember that? Sharp. Shey you remember that? Sharp. Tomorrow, I get assignment for you. And anything wey you see, you take am like that. Correct. You dey smoke, abi? Anything for the game. I say me, I don make up my mind. Anything wey dey, I go do am. So which time you dey operate? Slim fit! No, wetin dey sup now? Why you just dey shout shout? You just dey disturb the peace of this room. Wetin dey sup now? Abeg, na wetin dey smell? Wetin dey smell? So, if dem dey find fish inside food, inside soup, crayfish like una wan dey put body, una dey mad. Na wetin dey cause all this one? Na wetin dey bring all this talk? Come on, go inside, go and call Slim Fit for me. My love, my love. Area mama, my love, my love. Na who dey disturb your peace for this area? Make we suffer, eh? Slim Fit, na me be area mama, AKA check and balance. If you balance am, me, I go check am. And if you wan check am, you no go fit because e get why. And the why get long tini. Mama, comot body. Comot body. See, e go good make I no waste you. E go good make I no waste you. Area mama, forget all this nyama nyama talk wey dey talk about those small small girls. They no reach your level now. They no reach your level. Slim Fit, you see this your gbola and this my kpekus. We don knot am together. Na you open am and na inside here you go die put. Slim Fit, I hear say you dey follow that woman pikin, that woman wey dey sell ewa go for junction. Mama, you say? You dey follow im daughter, Slim Fit, for this area wey me I be area mama. My love, you no see wetin I design for you for this place? You get level now, na you be my number one now. This rubbish wey you design, I no deserve am. You deserve am now. Slim Fit, make I tell you, you na my sacrifice food, and sacrifice food are made for the gods alone. Gods like me. Slim Fit, make I tell you, they no dey tell blind man say rain dey fall. You wey you pick this thing for me, pick am. Because of you. Pick am. Slim Fit, e go good make I no rain for your body o. Mama, nothing dey sup. Mama, nothing dey sup. Slim Fit, tie your goat. Tie your goat. Don't say that I did not warn you, Slim Fit. E go good make I no rain for your body. Be warned and make sure you tie your goats. Baba, you fuck up. See how this woman just come dey. Leave area mama make she dey go, joor. Leave her make she dey go. She no get level. Na me be slim fit wey dey draw like okra. If you hold my hand, I go slip off like ogbono. Any cloth wey I wear no dey size anybody, and if e size you, you suffer. She don craze. Slim fit. See all these small small troubles, all these bad news, this lady. I no even forget her, Joe. Hey, you sabi. Na why we still stand by you. You sabi. Correct. How far? Those things still dey. Boss, boss. After you now. Come, where that lighter sef? Slim fit. Slim fit. Who be that? Na me be slim fit. Ah. Smaller. Small. You scared me now. Smaller, my love. Sorry. Eh? Abeg, come sit down. Come sit down. Yeah. Yeah, how have you been? I dey fine. So, are you okay? I brought food for you. Yes, I brought food for you. See the food here. Eat now. Look at me. There's nothing inside. Smaller, my love. I know say you no go fit poison me. Eh? So why were you looking at the food like that? Make you no mind me. Okay, no problem. I have to eat. How is it? Dey good. Wow. Yes. No wetin dey. No be the food be the problem. Okay. What are you doing? Smaller. Abeg, na only the cap na I wan put. Only the cap. Make me and you make we relate. Cap. You don tey. Please. You haven't changed and you're telling me you want to put the cap. Which cap? Smaller, you know say I love you. I know, I know, I know. Hope to change now. I told you you change first now. Every day change. Every day change. When this your story go stop? Wait. This is funny. No, you have to change first now. Do you like the way your name is all over the area? In fact, it's not even for good, it's for bad. You always, you hear one thing, you hear somebody saying, "Slim Fit did this, Slim Fit did that." You always, you are raping people, you are stealing, you are always influencing young, young people, young, young children to join you. Cultists, you are there. So how does that even sound in your ears? You have to change first now. Eh? Come on! Shut up! Who tell you that one? Who tell you that one? Eh? Na my market be that. Na my market be that. Na people like you, na im dey make us, we no dey go school. We no go school, una go school. How you wan make we take survive? Look, Smaller. Yes. I say you should just change first now. Just change. Make you no worry. I go change for you. You have to change first. First of all, make we do this one now. You do which one? Come. Let me jump. Come now. Let me jump. No. Smaller. Smaller. So you dey comot. So you dey comot. Now I see. Now I see. So you dey hold your thing tight, abi? You dey claim wise girl. No wahala. You know me say your mama na strong woman. Me, Slim Fit, I go give you belle. I get plan B. Because na me be Slim Fit, wey body dey draw like okra. If you hold my hand, I go slip off like ogbono. Any cloth wey I wear, no dey size anybody. And if e size you, I go chop you. That thing wey you no wan give me, you go give me by force. So this girl don use me dey catch cruise. This girl don use me dey catch cruise. You go school, me no go school. That's why you dey turn me like Johnny Just Come. Your father! Oh! Where I go see mountain now? Where I go see mountain now? Na mountain fit do this job for me. Since plan A no work, plan B go work. Shey this your kpekus, Mola, wey you dey hide? I must enter am. I go knack you wetin no good. Slim Fit. When you enter this street, wey you don dominate this street like this now. Slim Fit, see wetin I dey see behind me now. Elite Gold. Slim Fit, strongest. Na wow. This one na small thing now. This one na small thing. You man, you know say that area don cast now. Eh? So I need to change government. You just leave us for the cast area like that. Make we dey rugged am like that, abi? No be like that. No be like that, my friend. You know wetin dey, eh? As e be now, wetin make me call you this rosary hour be say, e get one small thing wey I want make you do for me. You know say you na my OG from day one. Anything wey you dey involved with, just let me know. I dey for you anytime, anything. I dey for you. You na my OG now. Wetin make me call you for this 00 hour now? About one small like that. That girl dey enter my eye well, and she dey do me shakara. Wait o, Slim Fit. Smola never hear scores for the street. You no go understand. That girl no be our level girl. You get? The girl dey different. Wetin you wan make I do for you now, Slim Fit? You know say you na my oga now. You know wetin you go do for me? You go put fear for the girl body so that she go run enter my umbrella. So that me, I go cover am with that my umbrella. Slim Fit. Na wetin you want be that? That is all. Consider it done now. You na my OG now. You no fit call me make I fail you, Slim Fit. Na why my name be Mountain now. Consider it done, Slim Fit. I don run am. I don run am for you. Correct man. I don run am for you. I don run am for you, Slim Fit. Mili mili, mili mili, my milkos, my million dollar baby. Show, make you show some love. Alright, original. Alright, mili mili, my million dollar baby. Alright. Ah. Alright, drop something, drop something. Ah, this one sure, this one sure. Mili mili, my babe. You know wetin go happen now be say, eh? Just go first. Make me and you get this thing wey we discuss. Now we just finish that one. Me and you go start from that place wey we stop. Na that place we go start from. Eh. Million dollar baby. My milkos. The original. Shake something. Shake something. Shake something, baby. Hey, you, wetin you dey look now? Slim Fit. Na machine you get for this street o. Eh, na so we dey do am na. Na so we dey do am, my friend. No wahala now. Haba. You know wetin dey? Make we just control the journey. Then we do that one tomorrow. No wahala. You get now. I dey for you anytime. You're welcome, my man. That machine wey I collect that time, I don throw am for one side. So e be na, so e be, so e be. Hey, mama. How you do now? Why you dey waka dey pass like this, like carry like this? Where you dey go? I'm going somewhere. Yeah, I can see you're going somewhere. Make I see that your phone. I say make I see your phone now. Eh? For what? You dey shake your head. I say make I see your phone, you dey shake your head. This place look like where dem dey shake head, dem dey ask you question. Eh? I say make I see your phone, you dey ask me for what? Make I see your phone. I say make I see your phone. Slim Fit! Oh, na you one dem don come meet? For this street? Mountain, this area no be your area. Make you fall back. Slim Fit! You think say this street na you get am, abi? I go collect this street from your hand, Slim Fit. Eh. You think na these two boys wey you carry make you dey feel say na you get this street? Eh. Guys, make una follow this guy back. Mountain dey mad. This is just the beginning o, Slim Fit. I dey come back. Mountain. Because I comot, you no mean say the battle don finish o. Slim Fit. Ha! You dey waka, you dey leave this boss with me, dey follow woman. Go enter inside. Slim Fit. Which bastard wey go come meet you here? Slim Fit, I dey come back. Baba dey mad. Day we go meet. Slim Fit. You never finish o. Na me tell you, I say I never finish. Na me be Mountain, I say I never finish. I dey come back. Some boys just dey sleep this afternoon like this. You no go leave this man make him sleep, but every time, kpa, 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 we dey give you firewood, you go smoke. Come on, give me that thing, joor. Ah! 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 Nana! Nana! Who that? Wetin happen? No! My person! Na me be Slim Fit wey body dey draw like okra. If you hold my hand, I go slip off like ogbono. Na so e be. Any cloth wey I wear no dey size anybody, and if e size you, I go sup you. One hand. Leave wetin sup? Who be that? Na area mama. Area wetin? Area mama! She carry knife! Wan chook chook wetin no good for my body for my dream. Area mama, na make you dey jump up like this. Take rest. Boss, I lawyer, boss, I lawyer, boss, I lawyer. No say for your name. Snake! Boss. Snake! Boss, I dey with you. Full time. We go find how we wan take do this matter. Sharply. Area mama no fit do us anything. You! You dey enter my leg too much o. I know I go treat your fuck up. I go give you assignment. That's how you go take do am. Mele, mele. Ah, baby, baby. You know say I tell you to say, start from there. Make we start am from here. Slim Fit. Area mama. Slim Fit. Area mama. So wetin I dey hear for area say you dey follow small small valley up and down, na true? Slim Fit, for this hood wey me I be area mama. One. Area mama, no be like that. No be like wetin? Say you dey carry small small children, small small valley up and down for this hood wey me I be area mama one. Slim Fit, na who be this one again? Wetin dey sound? Who be this one again? Who dey beat drum? Na wetin dey sound? Eh? You know who I be? Be like say they never tell you. Na me be area mama, AKA check and balance. If you balance am, me, I go check am. And if you wan check am, you no fit, because e get why. And the one get long thing. Area mama. Mama, I don check am. Eh? Nothing dey there. You no get wetin you fit do, mama. You no get wetin you fit do. You don check am, you don balance am. Area. Ask dem wey try check am and balance am, how they feel am for body. Area mama. Area mama. Make you go house. Me and you go meet for house. Slim Fit, say wetin? I say make you go house. Me and you go meet for house. You dey mad? Ah. Let's go. You go wait, make I kill you. Idiot. Animal. You for wait here, make I kill you, make I carry this stone, break your head. Carry your dead body, go give your family. My Slim Fit na my sacrifice food. Na me be area mama, AKA check and balance. If you balance am, I go check am. And if you wan check am, e no fit sup because e get why. And the why get long thing. You for wait make I kill you. Animal. I'm coming back for you. As for you, Slim Fit, you are my sacrifice food. You hear from me. Slim Fit! Martina, wait, see, you no go put yourself. Slim Fit! Slim Fit! Come on, stay yourself. Who you be? Bros, you go calm down. I just see woman dey do down. Na so that Ta! Na me be snake wey no get food. Na you be best. Now you be one hand. I dey sabi this area. Abeg, forget that one. Na Slim Fit I go find o. Forget am. You wan look? Look am now. As e dey like this, now I dey find Slim Fit come this area. Hey, snake. Go back. Go back. Slim, slim. Slim, slim, Slim Fit bobo. Na wetin you dey do here? Na you I come look for now. Yes now. No be you be Smola friend? Abeg, forget that one. We be friend no mean say if I dey cut your eyes, man no come see you now. You know. But remember say you dey chance me where Smola dey. Forget, no vex. Oya, no vex. You know say I like you. I don dey cut you eye since. Na street we dey together now. See that girl? She dey speak English o, she no dey your class. Ma dey tell you, she no dey your class. Na me and you dey the same class. So see am, na yansh she get, I no get. See am now. See I get am times two. No reason am, she tall, I know, but no worry. No be the height you wan chop, na the yansh. See, ma tell you, na Smola wey I want, and na she dey my heart. So this one wey you dey do Slim Fit, Slim Fit here, e no work. Slim Fit, you know say that girl no be your class. She no be your class. Me wey I dey cut you eyes today, wey I dey your class, tomorrow I fit no be your class. So Madam, comot here. Which one be your class and you no be my class? Comot here, joor. Snake, push this thing comot for this place. Wetin? Who you be class? I go match your. Who you be wey dey Move this body for this place. Class wetin? Class. Come, if you no See the yansh o, e dey bounce. Snake! I go roast you. Abeg. Come here. See, see short thing. What is the class? Class me, class talk. Oh, snake. Slim Fit. Match that thing comot. Baby, baby. Baby, baby. Na now wey my mind come down. Eh? No, I been dey with snake now. Snake no comot from. Brother, sit down now, sit down. You know, Mama, sit down. Sit down now, now your own. Wetin dey there? Na snake dey talk to you. How far? I'm fine. How are you doing? Where are you coming from? I just went to, I was looking for you, but I don't see you. Yeah. So how far? How about that talking? You are, yeah, but you haven't changed now. How many change wey you want me I change now? That is smoking, and it's very illegal. It's not supposed to be. Sorry, you know say I dey promise you say I go stop this smoking. Yeah? For you, I go do anything. Yeah? So, wetin dey be say, I do? Please, jare, forget about that thing. Forget about that thing. Well, make I tell you something wey dey on board now. What's that? You remember that your girlfriend? Is it Martina or Martina? Oh, okay, you mean Martina. You no pass am for me. Wait, what's going on? What do you mean by that? You no remember that your friend wey dey call Martina or Martina? She come here now. Oh, okay, you mean Martina. She come here, come dey tell me say she like me. Whether na like, whether na love, I no know how una dey take put am. Wait, wait, I don't understand. Martina came here, like, she actually came here. Go ask am now, go ask am. When you meet am, you ask am that question. Eh? But that's not fair. She's my friend. She's my best friend. Eh. Yeah. I go settle that one for that side. So how far now, babe? Eh? You know say that matter now. Which matter? You know say I like you, eh? And na you dey for my heart, eh? And I can do anything for you. Hmm? Hey, this my woman. Yeah. Area mama everywhere, area mama everywhere. Now see the life. See how you just take end. Be meaningful, be meaningful. Una no go hear. Carry gun, carry this one, carry that one. Now una get life now. See una. The family go dey for house, dey say they get pikin for town. They know say cinema dey get down for here like this now. If you go here now, wetin go tell them say you do you? Ah! Mo gbé. My madam. Hey, mama, why now? Ha! Madam! Madam! Hey! Mo gbé, ayé wa ti ta, Ọlọ́run. Hey! Madam! Hey! Madam, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up, wake up. Oh. Hey! Madam, hey! Wake up, wake up, wake up. Oh. Madam, wake up. Oh. Hey! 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 Hold the road! 2 minutes! Ah! Area mama! My bank account, my CBN! Who do this to you? Ah! Oh! Stay! Boss! I know say na area father go do this thing to me. Me Slim Fit. They kill my area mama. Area mama, only you waka come, only you waka go. How I dey do? Things na like that. Things na like that. All this community no go see peace. They no go get peace. I know say na area father. I know say na area father don do this thing to see area mama. Head go roll, and anywhere, any gbagam, I go kill anything. Stay! Boss! Fire! Boss! Kill me. I know say na your rival. Comot am for your mind. For area mama blood no go waste like that. We go take action. Where we go area father place? Father! Area! Mejara, Mejara! Mejara! Ah, area mama. Yeah. When you get here, don't tell anybody you are doing well. Hey, Mejara! Mejara! Hey, children, go back home. Go back home. Hello, Echo Charlie. One of them is down. Glomas, yes, Arab Glomas. Please hurry down and take this corpse out. Roslyn, Roslyn, my friend, my friend, wetin be that one? Wetin be that one? Why you dey do your face like that? Roslyn, Roslyn. Abeg, please, I don't want to even talk to you sef. Wetin dey do you? I no understand. I no in the mood for you. I no understand that English. Wetin dey happen? Which kind face be this one? Please, don't even start, don't even start. Don't Roslyn, Roslyn, Roslyn me. You pretend as if you don't know what you did. What I did? Wetin I do? Tell me now, you go tell me wetin I do, then I go know wetin I do now. I don't blame you. Now you're pretending as if you don't know what you did, right? Wetin I do now? You go tell me wetin I do, abi you wan dey do all this yama yama thing wey you dey do? Since you want to know, eh? You think I don't know you went behind my back and you went and be seducing Slim Fit? I no understand. Shey na because of Slim Fit na im make you dey pack your face for me? Me wey be say I be your friend, you dey pack face for me. Eh? Because of Slim Fit. How about you check am now? Check am now. Hey. Me dey street now, you check am. E no be your class. So wait, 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 wait. Are you trying to tell me that you see, are you in the same class? You no dey check am. You no see say you and Slim Fit una no match. Your level and im level no be the same thing. You don go school now. Madam, level. E no go school. E no go school. E no be your class. Wetin you wan take am do? Leave am. We wey we dey street, make we package am. Make we package ourselves now. For your information, you guys, in fact, you don't even match. He's not even your type. Leave am make I do one time first. If I don do one time, I go know maybe we match, abi we no match. And you wey dey do shakara that time, as shey you even dey eye am, you dey cut am nice, you no tell me. Shebi you dey do shakara? Well done. Thank you, adviser. Thank you. I don tell you the one wey I go fit tell you as friend. Which kind yeye friend? See, I don't even have the time to do. I don't even have the time. Right now, ba, I'm not even in the mood to even talk to you sef. Abeg. See you. Better tell me talk wey I wan hear, no be the im good abi no good now. Wait. Do you know that I want to change Slim Fit? Eh? You wan change who? Tell me make I hear wetin you wan do. Why you pretend as if you don't hear, you don't even hear what I said? You wan change Slim Fit? Yes now. Person wey im mama no fit change, na you wan change am. Wait o, you know the kind person wey im be? You know where im comot from? You know am? You no know anything. See, na me dey this hood. I don dey tey tey before you come go school again, come come back. I don tey for this hood. So na me go tell you the kind person wey im be. Na bad person. As you dey see am like that, na bad person im be o. You no fit change am o. How did you know? See, na bad person im be. See, only him dey pack small small children dey go give that all those big big men wey dey do money. Only him dey sleep with small small girls. E no wan just see anything wey dey under skirt. E go sleep with you. E dey pack boys, eh? Boys, e dey carry them go, e get wetin dey call gang. E dey carry them join gang. They go come start dey smoke, dey do anyhow for this street. Shey na the kind man wey you wan change be that? Person wey your own mama dey pray from morning, you don see the mother before? You even know the mama? You think say the mama no dey pray for am make him change? Na you wan come change am. But if you go change am, e go good o, because we don for this hood, we don tire for all these yama yama things wey dey happen. And you see am ba, no be only him o. No be only him dey work by himself. E get one woman wey dem dey call, wetin be that her name sef? Area mama. She dey carry one jaga jaga head like this. One head like this. I no know, maybe you know her. Oh. It's true, it's true, it's true. I've seen her before. Na two of them dey run matters together. So you get long way to go if you wan change am. You see, when I say plenty waka, na you go do for that matter o. Still, I will try my best now. Eh? Abeg, change am o. I'll try. You see all of us for this hood, we don tire for him matter. We don tire. E dey pain me every day. If I see wetin e dey do, e dey pain me, dey pain my chest. Eh, he is paining you, but you want to go and seduce him. Eh, Martina? Just one time seduce. Yeah, move inside. Move, move, move. Snake. Boss. Wake am up. Wake am up! This one don sleep go far. This one don sleep go. Chioma. Come on, wake up, Joe. Chioma, wetin happen? Who be Chioma? Come out for here. Snake, hold am. Jesus. Jesus. Wetin una find for my house, my son? Wetin happen? Wetin I do? Mama the mama. My son, wetin I do? You remember me? Wetin I do? No, my son, I no remember you. You remember that boy wey come thief plantain, come achieve plantain for your shop, make him take survive, make him see road? Oh, my son. Wey una beat me sotey una wan born me. Wey una beat me sotey una wan born me. My son. My son, you for tell me say you dey hungry. Say mama ma give you plantain you chop. I for give you more than plantain wey you chop that day. My son, but you carry am run. Na im make dey pursue you. You no suppose to run, my son. You for tell me, mama, I dey hungry. I go give you, you eat. Oh, my son. Shut up! You remember say if to say una kill me that day, burn me alive, I no for dey here. But today, na you we go kill. Snake! Boss. Hold am down well. Put am for ground. Ah, my son, abeg. My son, abeg. I say hold am. Empire. Today, I want make you show me that courage wey you get. My son, abeg. That courage wey I see inside you, wey take make me pick you. Today, I want make you show me that courage. Hold this thing. Hold this one. Give me this one. My son, abeg. My son, abeg. Abeg. Don't kill your mother, my son. My son, don't kill your mother. Make you kill this woman. Oh, Jesus. My son, don't kill your mother, abeg. I'm begging with the name of God. My son, abeg. I want make you show me that courage. My son, abeg. My son, abeg. Because she disrespect your master. Me, Slim Fit. My son, abeg. But my boss, son, I dey beg you. I never kill before now. My son, abeg. Abeg, my son. No kill your mother, my son. I be your mother o. My son, abeg. My son, abeg. Don't kill your mother. Or you no go kill am? Abeg, abeg. You know say me I never kill before now. My pikin, no kill me, my son. Abeg, abeg. Put your eye this side. Then, if you no kill am, I go kill you. If you no kill am, I go kill you. Chai, my Oya, move this side. Move. Nwa m, biko, biko, nwa m, biko, biko, nwa m, biko. Put your knees down. Biko, nwa m, biko, egbula m, biko, egbula m, biko, nwa m, biko, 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 nwa m. In the count of three, Empire, if you no cut her neck, I go cut your own neck. One, two, three. Snake! Boss. You don see the chicken wey you dey talk about? Oya now, follow me up. March. Bastard. No! Mama! But this world no allow you reap what you sow. Forever in my heart, Mama, I go miss you. But I promise you this, anyone that is involved, we shall go watch the surely collect. I must revenge. Oh. Ah, useless girl. You feel say you strong, abi? I go tell you say na me get fire. Na today now you don reach your end. No! No! Slim Fit! After you don kpai my malle finish, you get mind send person come meet me for my owner. Don't worry. Don't worry. I'm coming for you.